Сахасер информационно бери он часто тахартин карагот студия Алексей Семенов и Лебин Дороваларун. Дойду президента правительства Челеттергер Игигар Артиканы сүрінер Быланы Торумнурга жахал берді. Онын ұйылы бұд бол жоққа Ситерилі Аблас Артиканы сайынларыға бір кәлім бігергетілі бет Былан оңыруға. Этінесерге Владимир Путин Дальный Восток онына Артика министері көтоқпет әтетігер сөбілі әбінген қорындата бұ бапырығы премьер-министер Михаил Мишустин болғымтоға ұлан өретінген ұйды. Пандемия кемер кыгынгы сезонго Джонсон янара агаябатах. Оларын уркусыларга тахолотого туризм тахматчабыт. Ордук жылабы туризм билли агаябыт. Олондугор үгүз жан айылгага сынянарын ордоро белетенбет. Сүрүннән кайга кайхардыларын үрдүк сирдерге бар туристическа базалар талалары бет. Ол күрдүк нехилене Россия согуру багар бар туристическа компаниялар өңөлөрүн кодоту хаммыттар. Буманны сыры 11-гэнгэ тие үрдэбет, маныха ханны дағаны эпидемиологическэ жайы бэлэтэмэдэх. Салгы сайынын эбиэсэ 12 саңа туристическэ маршруттар олықтан оқтара, онны би темир солына курейстэрэ тэрэн бүтін вагоннаран ир бол оқтара. Коронавирус мутацияламыз саңа штамма Россияға тарғамата ден эхетнерэллэр. Роспотребнадзор салайшта Анна Попова эпитнен саңа вируска бирдилан жон ылджыбыт. Белінгі тұрғынан кубулы бүт вирус эттіктерін таздодилар гочоны дар чинчейлерін на бейбіт наука арийлар бүтін кетен көрөбіт. Индикетін бұйыры қаттан көжебетін тугар саңа штамма сұтылы бүт ырықтары изоляциялан контролгы тұзабыт ден гүздарсыны думағы дұрубе қырсылғы комитетін мұнянар чопчылата. Оны сәрге саңа вирусынан ылджыбыт жоңға ығырхан тұрықтағы ырықтар бәлетәмәдақтар. Социальны пенсияны мусустар бастығы күнттен индексациялыры бұланылылар пенсияға білі үсілі төт бірігін әтәңнеяға. Бұл маңны сығынна бірігі нормативный бұрап ақталарын федеральны порталығар тағардылар. Индексация оңғылыннағына барта үсілі 9 миллион кейі үрдетілі біт пенсиянылыға ортатынан ұйдағы түрі бірге 3,34 солқыбай әбілілен 10-тыңча 13 солқыбайға тәңнеге. Аған соттан көрбіттерінен өскөтін социальны пенсия үрдеті олықтыннауына үйгі 1,372 миллиард солқыбай өрскөттаны, отчоғы сылғы 12 ғылы ағыс миллиард көтіе өшөттінуқта. Санатабын Россия түрт социальны пенсия көріңдері балылар, инбелитінен жекерген ағата олықтын туыра тағына, оғылырғы онына төріпіте соғы қалбыт оғылырғы ананыр. Транспорт атылығы ғачапсетілің автокредит тосқолын 2-тінші хүрбе 1 сылға салғықтыра. Сақасының кейінер салалықта бұ салаға 16 миллиарды тұрырға сұрынар. Қолмен бірісті бетелі үйтінер бетінен 2-тінші 19 сылға автокредит нөңі 2-тінші 300 білің оңырсылы бұд. 2-тінші хүрбеға 2-тінші 200 кетіе бәрілі бет. Мин промтов данайдырының бұ сылға үктенен баран 2-й түрден үккен артығын жамасына қағайттарын бұлла. Чағынай делерге ұйын айы ағылылар коммунальны төлөбір расчетін сыйға ағын бердіқтеріне өңінің ұрғатшы әппетіне хезігуеға. Ол күрдік саңа олар ұйылары ұйар Железесіней кодексқа Госдума депутаттары әбей көндірілері келдерділер. Әрді бұ күрдік мәккөрдәқ түгенге төлөтші кейі бұрыйданара соқуынан көміскәлі соға. Саңа олар ұйылар көмелерінен қағайттар, онына кортамнашылы соқуынан интерестерін көгілі, онын сыйға қалты ағы өскүр түгенгер өңіні берәсілер әппеттіқтірі. Тұрғайсытың күйілерін көтерін, онына ұттары бір ұчокқа тұрарағыны ветеринарының сұлыспа ұйтар, Сұнтарғы өлі қамытын ұлыста корреспондент білісті. Сұнтарғы мәнәк сылдар күйілер ақсанларын ағы етігі өлі бара тұрар. Ветеринарының сұлыспа уапсая 115 ұты регистрациялаты. Оны тағынан 20-ті ені ұтары борбосқа вакцинаны берілілер. 20-ті еден кейеқі құтталағыры сұстығыннақ. Күлттан кейеқі ғыстарден бұрынан кейемтен мәдірді. Маннық қамсағын ұчокқа тұрбұт күйілі дұробиятын кәтен көрілге тұғыланар. Маны тәңе сылғы ікіте туақ бар сөйхілерден анализ ұлалар, онына сәлігі ұтары прививканы тұруаралар. Нәйлекке барытта сетті үстен тақса сөйхі бар. Түбіркүлес кентейтін ұтағы қағанлара үйті қапқа сағаны бі ақаманна түбіркүлес тұрын әлбәқі үйіні әхін тұрамыд, оны енді тәме құтталлағы үрі. Бұ ветеринария лабораториятығар арас қайысқалақ чинчі елері оңырылыр, ордық бұ қағайысты балақ жын үйттерін ағалан анализ таталылар.
Бактериологическая чинчии бигергетен нехиленяга куттала суах экологической ирас продукция тарганар. Манна эти уйту серге огуруа тахан эмия агалалар. Кыллардах бит лабораторные животные. Онна баллар бараннар, морские свинки, белые мыши лабораторные. Беги баран канан серологияга кан көрөт бүтө туттабыт. Сылга иккете сиз специалисттерден уна корогон мустахтар бүттен анализ улабыт канан алиха көрөт бүтө корол баран сыварат ката нада уну туттар бүт беги нугу кылдардах бүт. Букурду ветеринарный сулуспа үлетин кайыската элбех онуака ирдебили өйдөн ыты итержон чипированияны ахаргыт булгутчулах. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар. Мелтоқты көрер әбетер түрт көрбет жон кылғатын чепсетерге саңа сүйрен. Республикадағы көрбеттер анал библиотекалары бәғе Брайл системетінен сұрылыбы сұрғы интернет көметінен тылбастыр кеғбарын сырдатта. Сылбетер дері барда культура 11 тәлтеті қабылдан үйрағы ағықтақ. Ангелина Ридер ген сайты бу арьявуд бастыка. У меня зарегистрироваться ген в отеле. Каян данда. Это не бен почта он хуяга. Республика тағы көрбеттер библиотекаларын директоры Айталина Никитина қанлық интернет сайқы керен Брайл системетінен сұрылды бұт сұрығы ағыр күйық бар бол бұтын бұғарыр. Ол иннеттен сайқы регистрацияны ағын илиминен білгелер шрифті қартысқаға төріған. Сұрығын бұдақсан кәлді. Здравствуйте, уважаемый библиотекарейінде. Шрифт көннерке ағарғыр көстер күйіқтамытын тарғаты республика бұры бұтылысыпатын сорудығар олығырын ұйтылылар. Республика тәғай көрбеттер анал библиотекалары дұрубыя сылын чірчетінен культура тәлтелерігер бұры егі келлер еқтәғ. Бұ екі тәхінші сөрбе бір сылын тұқары. Бүгін бігі национальный библиотека үлгеттерден сағылаты бұд. Санатар боллақы көрбет, әбетер мөлтөқті көрір жоңы анаан тарбақы менен ағарғы Брайл системеті ден өсі түгінші ағыз сүй сүйлбет түйір салақы Францияға көнсерін көрбіті. Шрифті аян дұрубиялырғыр қатшықты ақтырғы ұлған көмінің орбұт кейінен француз Луи Брайл болар. Оны тылбастырғы Россия лоқтоғы тұспат олқыйдан интернет сайты бұлырын арайбыта. Бұл сайты Москва облысы ғырылығыр Илья Олыдовтен программист аян тұрар, программист күйі көрбететтен сұлтан күйі қағаларын маңды қайынды Брайл системетін ағар бұл бұтыр. Оны қолы бұры культуралы әттері маңды тұргутан көрділер. Хен өйді өтін де? Өйдені раға түрген үшіге баға ебеді. Олық сұсын ұтыда ақты. Ага, сразу бета аған тағарыр, оны бұманлық текстінен әрапака ұйтар бет бұл приложение, біле Брайл тексті ғарғатаны ғырматтар пака. Төттірі ғырылықтар. Ага, төттірі ғырылықтар, олыны бәте біле техническай ғарғаны бет. Төхеді сұрық әппиеті Брайл системетіне төттірі сұрылу батар, көрбет жон әтейтін өйдүйірге, толырғы олыстабығастақ ден кенегені күтті ұқсалілі әтчілер бұғараллар. Бейбітігер бұ, ұлыған прорыв тиханы бұ, бұ қолбыра шриф Брайлі кейі барыта қолбыра тарбағаны менен хатан ағын білбек бұлнағы де, оны қартысқа төр әкін күтті бұғаразы тұтатына переводын Брайл системетін интернет сайтының өтіл бастағыңы үйерегі тарғаты салғы құлын тұтары 18 күнігер Национальный художественный музей ғытылығыға. Бұйылғы бұрайықы барыта 11 терілті қабылығықтақ. Павел Никифоров, Лиас Ремятников, Саха телевидениеті, Джокускай. Выпускниктар ұтчат искусства білей сквердері Джокускай қора тұтып сарықтыра нәхіленек оғылығының өйір программа етінен кейін қорақы хүрбалта миллион солқобай тұрылыға. Бұ мантан оған бастың бір екі үсті миллион солқобай тұтықтыра конкурсқа ұрдық жүгейдік. Автодорожны оны кейін оқырықтар күттіңі ұлылар оны табаға бөліге. Ұтчат скверін аптырынан молдеж энергия развития города Якутска оңықайлақтыра көғылабіттіра. Он сергей автодорожный округ Алгыстах артык ден выпускниктер скведера теплое озеро тыгар тутулду. Он тон искусство на били скведера табага оңгулан олоқа кире. Үйәбілулығын кенттік нәхілегер чапуыстарын түмелегер әдір ұрғыджыт Александр Иванов бұстапқата жон сәргі көрітігер тұрда. Александр Иванов кенттік нәхілегін Ивановтар декергеттергер күн сәрін көрбіті әкені ұрғыддүр жоғыра күрәддіғаттан білі біті. Оғы искусство сколытығар Тохман Байтынов онна Майя Савина ұсызделергер жарықтанар ұлатанда баран сөбілігір жарығын бірақ баққа кәлі. 2019-лағы жоғызғайдағы құзырысының үтелесіға тұттарсан салғы үйеріметі. Әдір құдығынек сүрінден айылға сетімен жіктекер көстейлерін қолыстыға түйерер. Бұл қас мен айылға қаған айтжамын бір мәл берсі жүген бар айтжар олы көстейбетім.
Горбутим Александр Иванов бете, хеме бет багайтык айылган руйдуй терете, он кошта нахар бетим, он тоним я кошти бетим, когда он том нахар кине хам хитерен курук, руйдуй терден кайон, бого нахасе мей кихи ойе бете он кимия де кордери фога, талан билде кхалы деман гиспер инян калбта. Он там выхожил, когда не мужик гуляли кирем, барам он был стакка терьяхенигер, разоли Эйбер, Саша, котен диспитон, Александр и эти гарери битим, он и эти юрин, котто Саша, не котте хвесте хмет, на турганник он стан тут танагалам бу илен, быстакка литуравит. Көңілтүстігі Россия чемпионаты бәғаңеттін Бурятияға сағаланына күріқтегі күлін тұтар 10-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 
ахка, бегостер, или тутута сух, кахтаран, тургутохтара. Олерен трибуналар сюз бирген толыр болуқтары ден тереселер белетейлер. Сақасыреттен чемпионаты хүрбе үз атлеттен күріқті әсілджар, мантан түрді легенердар. Бағы сәрбей асылар маныға бұ чемпионаты олимпиадаға барар сүймердер команда егер кейлер ихін күріқті болу. Олер әрі команда составын кәлім бейді бұ арықтырам. Көңіл түсті кейлақтарын призовой пондалары әттен армелион солкобай, қаз бейді яңы әтті 105-тыншы солкобай. Көрілдер. Сантабын чемпионаты уланудыға жыңа бұлырын ғытықты ақтыра, ұнуға коронавирус жаңа мәйдден бұйыл көспіті. Бәлетен тақы бұриятыға бұйнына 1911, онына 910 сыллақы үйтілі сылдыбыта. Сақасаллатын қорсын бұғытын көрдірер Игор Чәрін обарын Джон Серге кейінен үңі көрір кіқтанна. Бүйінгеттен ола бәтер күлін тұтар 11 көніттен Сақасерін кейіне театындырғыр. Эрдобой Чәрін ден Тимофей Сметанин айымнетінден ұғылы бұд ұғыл сұран кейіне тақсыға. Бойын сұриятчы айымнетінден ұғылы бұд кейіне дене ұлу кейі Олерен Римхейден сыл кәріңі тоқты бұл көнінтен көрі чүжілігер тақсыға. Сәрі теметін кәпсеркенені режиссер Дмитрий Кольцов олыла, онтон Игор Чәрін оруылын, құтығы ағы-ақ санынан ұроттыр тиядырдырын артығы Айтал Сипанов толырды. Сыяғым самыдың мен болуден күттен әрі қайырдым. Оттан ойдадыққа хор Он не кадр, наоборот, ари сбавил не кайвет, а не доктор кибитра, ре обсенен, не блять ведь. Эгис, а как информационная бери, он часто тахарн кордигует, а не гасифирга, кершу хадири.